Mi fydd y gemau nesaf yn dechrau am 20 munud wedi 11. The next games will be starting at 11:20. Ar cae 4 bydd bechgyn blwyddyn 11. Basaleg yn erbyn Llandeilo Ferwallt blwyddyn 11. Ar cae 7 bydd bechgyn blwyddyn 9. Estela Vera yn erbyn Maes Deg. Ar cae 8, bechgyn blwyddyn 9, bydd Ysgol Gartholwg yn erbyn Bryn Gwyn. Ar cae 9, bydd blwyddyn 9, Cwm Rhondda yn erbyn Bro Eder. Ar cae 10, bydd bechgyn blwyddyn 9, Ebw Fawr yn erbyn Llanished. Ar cae 11, bydd bechgyn blwyddyn 9, Preseli yn erbyn Basaleg. Ac ar cae 12, bydd bechgyn blwyddyn 9, Llandeilo Ferwallt yn erbyn Llanhari. Diolch.